Labą dieną visiems, su jumis Start Game LT ir šiandien mes tęsiam mūsų video partus, nežinau kaip čia, chapterius, who's night, karoči iš Vyčerio, iš Vyčerio, trečio Wild Hunto. O, geras žaidimas, pizda, gerai. Tai tęsim. Davai, parodyk, ką tu turi čia. Kiek aš pinigų turiu, pizda, kai aš mažai pinigų turiu. Gwent cards, tai čia kortas, galėsim po to aš pažaist kortą su žmonėmis, tipo, nežinau, ant pinigų, ant šūdo, who's night, čia jau reikės pažiūrėti toliau, po to. Maisto man kol kas nereikės. Man reikės po to, kai aš turėsiu eliksyrus. Jūs dabar nesuprant, ką aš neku, bet po to pamatysit. Tai gerai, tai tęsim. Looking for a woman, raven-haired, violet eyes, dresses in black and white, riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Thanks for everything. Ačiū. Viso gero. Taip. Master Witchers, would you be of a mind to kill the griffin? Beast's a scourge on our land. Only killed livestock at first, but it's got a taste for human flesh of late. We're afraid to set foot outdoors. If someone will pay us, won't say no. Help you bandage that up? Please, I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Just remember, we'd rather not draw any attention. Taip. Tai kaip aš suprantu, tai Jennifer tai jo meilužė, ar turbūt jo. Šitas svordį kokie gražino, nahui. Gerai, tai davai klausim. Aš čia žinau, kas žinos. Čia žinot, kas žinot, čia vat. Čia žinos. Turbūt tas pasanas, jo. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. 2 schnapsies. Schnapsies. It'll lift your spirits. Aye, let's get to the point. Finding her, that'll lift my spirits. You look haggard. It's just a few drops to improve your mood. A little schnapsies never hurt a soul. Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Opa, kažką žino. Never mentioned her name. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget it. Can't help it. Gerai, tai... How do you know Jim? Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. Into Geralt of Rivia himself. The Butcher of Blaviken. You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? Блять, скоро žinau, nahui. None of your business. None of your business. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. An Nilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white.
gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Aha, tai gerai, tai mums reikia dabar varyt pas Nilfgaardians. Blet, nežinau kas čia per čivakai, bet tai... Pochui. Na ir vėl jūs, blet, zajibalina. Then fuck off. Don't want your kind here. Taip, ką išrinkam? Muštis su jais, šnekėtis, arba, blet, su magija jos nahui. Nu, blet, nežinau, mušti jos ar nemušti. Nu, pochu, davai mušam. Better round up someone else to help. 3 of you don't stand a chance against me. Well, I could fuck you up by myself. If I had a bag By over my myself. head and my hands tied behind. Actually, no, not even then. Chet, Lesh, back off. I'll teach this vagrant a lesson. Man on freak. Ну, давай. Блядь. Ну, давай. Ką tu mokina? Nichuja tu mane padarys. Pizda iš vieno hito visus darau. Pizda jūs lūzeriai, blėt. Ahujėts, nahui. Gerai. Va, blėt. Gus. Čia, vaikšto, nahui. Aš nežinau kaip lietuviškai, atsiprašau. Taip. Gerai. Varom, apžiūrėsim pasaulį, nafik. Pakeliui pas juos. Pizda, nu nahui. Blet, taip gražiai padaryta. Kad visi žaidimai tokie būtų. Ai, čia zaibys padaryta, nes čia, žiūrėkit, jeigu tu pats valdai arklį ir su sprintu, tai jūs matot horse stamina, jį mažėja, o jeigu čia yra auto, blet, karočią, arklys pats važiuoja ant kelio, tada stamina nesihujarina. Ir šis zaibys padaryta, aš nieko nespaudžiu, tiesiog X laikau, jis pats tiesiog važiuoja. Tiesiog trupučiuką reikia pavaldyti jį. O kas čia tokio? Nežinau, bet varom pažiūrėsime. 7 levelas. Ir taigi nahui jis mane supizgi, blėt. Nu davai, pochu, pavaldyti. Tu nahui. Nu. Eik tu nahui. Nichuja. Davai. Padla. Tu nahui, kiek jį man damage daro. Pizda atrodėse. Turiu. Taip. Dar truputį. Fuck. Gerai. Pizda, zaibalo tu teleportuotis, nahui. Kūrinai. Nėra gerai, pochu. Man reikia tą paimti. Čia pointsai. Galima upgrade'inti, neupgrade'inti, o tuoj parodysiu. Va, matot, čia character einam čia ir galima va išsirinkti, points available, tipo išrinki, ar, kad tipo tavo vyčiais būtų, karočią, stipresnis tas Geraldas. Tai va, aš galvoju, kad mums reikia paimti, žinot ką, mums reikėtų paimti gal iškart combat šitą šūdą fast attack. Išrinkam čia, padedam jo. Gerai, tuoj. Plaukit, aš pažiūrėsiu vieną šūdą. Ai, gerai, liko viskas. Heja! Gerai, varom. Aha. Tai kaip jūs matėt, čia monsteriai arba žmonės, jie turi savo levelą. Jeigu jie stipresni už mane, tai man labai bus sunku jas nužudyti. Ir jie darys man labai didelį damage. Ir jeigu aš
žaidimas man sakys, ar aš galiu juos nužudyti labai lengvai ar ne. Čia viršui rodys tokį, galvą skeleto. Jeigu tą galvą rodysis, tai man, tipo, jis stipresnis už mane labai daug. Ir man bus labai sunku jį nužudyti. Ir dar misijas dar irgi sakys. Dar galima lūtinti čia, šūdą, lūtinį ir galima pardavinėti. Pardavinėjai gauni pinigus. Galima kraftint, už kraftinį pizda turi nahu, Короче, tai nahu niekas, nenužudys nahu, bet po kol kas, kad kraftint, tipo, daiktus, ten, armorą arba kažką tokio, irgi reikalingas didelis levelas, ten, yra, pastatyti, daiktą, jeigu tu nori tą užkraftinti, ten toks levelas, jeigu tu tą nori užkraftinti, ten yra kitas levelas. Kur tu užlipai nahu. Karočią, žaidimas reikalinga, šitam žaidimui reikalinga daug laiko. Ir, tai viskas nahu, No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you? You look like trouble. Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher. A witcher? Captain Peter Sugwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. Ačiū, see you again. You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. To the tower. Go. Tu, man nesakyk, ką daryt, gandonas. Pizda urodas, nahu. Taip, gerai. O. Norėjau gyvų, karoči. How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier. You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Very perceptive of you. Geralt of Rivia, Witcher. That girl. This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it. And then I shall see what I can do. Заебали su to, Гриффину, нахуй. Gerai. It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? I'll need bait. A specific herb. Buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. Buckthorn? I do not know this. Nes tu Not долбоёбов, yet fluent in the common tongue. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Need more information about this griffin. Its sex. Why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow.
A little strange. Karočią, aš užskipinau, nes ten buvo tikras šūdas. Papšė tiesiog šnekėjo ir nieko nedarė. Tai kad, va, dabar va tęsim. Tiesiog nenorėjau, kad jums būtų liūdna žiūrėt, tai tiesiog užskipinau. Tai gerai, tęsim toliau. Tai man reikėjo pašnekėti su tuo Hunteriu. Vat, kad jis man papasakotų apie tą Griffiną ir parodytų vietą, kur nužudė šito generolo tipo žmonės. Jis man parodys, aš turėsiu pažiūrėti tą vietą. Po to man reikės paimti šities ingredientus ten, kad pritraukt Griffiną. The other hung from a branch. Gut. Watch out for yourself now. I'll be fine. Not the first Griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Good hunting now. Gerai, tai tuoj palaukit quests. Man reikia va tą dabar pažiūrėti. Gerai, pažiūrėsim, kas čia buvo. Kaip juos nužudė. Ground's black, saturated with blood. Aha, gerai. Elf Guardians were celebrating. Griffin interrupted them. Tuoj mano kontroleris nusies ir žuopa bus. Kas čia tokia? These prints are older and deeper, heavily armored. Elf Guardians probably. Varom pažiūrėsim, kas ten buvo ir kas ten yra. Tuo reikia peršokti. Taip. Pėdsakai veda mus ten. Tuoj pažiūrėsim. Ai, gerai, tuoj palaukit. Ok, gerai, einam toliau. Čia vat, kur čia, va, reikia užlipti man. Tuoj palaukit. Gerai. Nebematau pėdsakų. Ai va. Gerai, kur jūs veda? Jie mane veda čia. Gal jie kažkur čia buvo ėję? Ne? Kas čia tokio? O. Gerai, man reikia grįžt, nes nežinau kodėl, bet blėt nematau pėdsakų nahui. Nugi nahui jie veda ten, blėt. Nu va, pėdsakai ten veda. What the fuck, nahui, nu. Nu. Gal man reikia užlipti čia. Jo, va. Tu nahui, blėt. Tu ką, blėt. Šokt nahui nemoki, blėt. Jo, maja. Gerai, pėdsakai veda mus čia. Va. Still alive when the Griffin brought him here. Took a long time dying. Female. Larvae in her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other Griffin must be a male. Nu tai čia, kaip jūs matote, čia merga, karočią. Ji mirė, nehui znает nuo ko, turbūt nuo šitų guardianų. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Jo, ir liko dar vienas, jį reikės nužudyti. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. Thick shaft, dense barbs. A royal griffin. Aišku, gerai. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilf Guardians down here in the forest first, then started prowling the area. Zaibys, level 2. Tuoj. Gerai, tai ką žinau, turbūt toliau. Ai va, antras slotas atsirado. Tai aš galvojau, kad dabar heavy attacks šitą užupgraidinsim. Jo, aš turiu mutagenų. Ne, aš neturiu. Taip, gerai. Po kol kas viskas gerai eina mums. Tuoj pakviesiu savo arklį. Ir važiuosim
Arba juosim į tą vietą, kur man reikės paimti ingredientus. Should draw from it. Opa. Pizda, kaip man sekas, zaibys, nahui. Gerai. Taip, dar vienas ability points. Zaibys. Gerai, tai fast attack. Gerai, aha. Visai zaibys, gerai, nu, tęsim toliau. Jų visai dohuja čia. Tik reikia eksplorint. Taip, jo, gerai, tai tęsiam mūsų kelią į tą vietą. Tuoj davažiuosim, aš čia turbūt pasti žmonės, jo, zaibys viskas. Galvoju, jau reikės muštis. Gerai, jojam toliau. Gerai. Bad time. Not at all. Hand me the beggar tickets, the red bloom. Well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter SARS, something. Ah, good to know the Black One's looking out for our welfare. Doubt Emperor Amir cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man. There are no decent men in the army. They're only orders. Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Taip, gerai, o tai ką su ją? Palaukit, tai gal aš galiu kažkaip... Aš kaip pamenu, čia galima padėti. Yes? Va. Griffin do that to her? Talina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Through the woods? In wartime? Meeting a boy. The young, you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my bruise can do to help. Taip, I could try to to help help. her with one of my potions. Swallow can heal internal hemorrhages. But Witcher's potions aren't for humans. she'll die as it is. Yes, a peaceful death soothed by your concoctions. If I give her Swallow and something goes wrong, the whole village will hear her screams. I understand. Do as you will. Ой, ёпта. Ой, я типа шо? Ой, блядь. Ой, блядь, gerai, все, заебись. Gerai, tai, blядь, reikės jai padėt. Tuoj pažiūrėkim, breath a dose to the swallow. O kaip čia? Ką čia reikės padaryt? Breath a dose of the swallow potion. Gerai, what the fuck? O tai, blядь, aš turiu kažkokį, blядь, potioną? Ašgi nepamenu, kad aš turėčiau. Nahui, jopta. Tuoj, ką man reikia padaryti, aš nesuprantu. Tuoj pažiūrėsim. Jeigu, blядь, nenori su manim šnekėt, tu zaibala, blядь. Nu, aš Eik tu nahui, blядь. Короче, atsiprašau, aš jums po to padėsiu. Aš nežinau, kaip jums dabar padėt, bet man reikia nužudyti Griffiną.
Bliac, nu kas... Va, žiūrėk, gerai. Taip, nu ką, Rauč, varom. Taip, tai mums reikia dabar gaut Bathorn kažkoks, blėt. Gerai, tuoj mes į vandenį įlipsim. Tuoj mes pažiūrėsim, kuris ten yra. Turi būti čia yra kažkas. Jo, tuoj palūtinsim. Nežinau, kas čia buvo, bet tai da pizdai, gerai. Dabar plaukiam. Reikia padėti žmonėms. Va, čia va turbūt jie ir yra, jo. Turbūt jo. Va, matau. Gerai. Talk to the Vesemir. Tai gerai, tuoj nužudysimės, tą Griffiną jobaną. Should talk to Vesemir. Gerai. Oi, блядь. Zaibal, aš noriu muštinių. O čia nelabai kas ir mušasi, blядь. Kur muštinės? Aš noriu, blядь, žudyt, nahui. Gerai. Taip, gerai, tuoj mes susitiksim su Vezemiru. Pažiūrėsim, ką jis veikia. Jis turbūt sėdė tam, šitam bare ar kur tam, blėt. Užsičiaupk tu nahui, blėt. Jo, aš kaip ir sakiau, jis sėdė čia bare, turbūt geria. Na, ne, gerai. Yes? What is it, Wolf? Got good news and bad news. Good news first. Captain of the Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the Griffin for him. What else could he want from two Witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss. Standard smells of the countryside. Remember Tretogor? Hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Learn some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Hey, gerai, jeigu jis nori kaip Griffiną, tai lauk. Tai gerai, viso gero. Aš tikiuosi, kad jums patiko. Su jums buvo Start Game LT. Viso geriausio.